nôl yma ynghylch y defed, o mae'r tensiwn yn codi nawr. Ym Mhencampwriaeth y Brydau Cyfandirol Pur, Cerwyn Davies. Mae dan dipyn o densiwn, ond mae rhai fi wedi, i ni'n edrych yn o hyd braich, wedyn y beirniad sy'n galled i swmpo nhw fel ni'n gweud yn Sir Benfro, a mae hwnnw'n aml iawn yw'r peth allweddol o ran faint o gig sy'n y llefydd iawn. Hwna sy'n bwysig. Yeah. Achos maen nhw gyd yn edrych yn dda, ni gyd yn gallu beirniadu o'r tu allan. Mae'n ddigon o feirniad answyddogol, mae'n dwi'n siŵr. Mae pob un o'n i'n feirniad answyddogol, ond... Mae rhaid i chi i drin a'i trafod nhw i weld beth sydd dan y glana. A mae'r beirniad yn chwarae'r gêm i'r gym hwnnw, mae wedi gwneud y benderfyniad, ond eto ddim yn datgelu. Dwi'n credu fod e wedi gwneud i benderfyniad. Bydden ni'n meddwl ni. Mae'n feirniad profiadol yn dweud, Paul Slater o Addington. Ie. Mae fe'n cynnyrchu rhyw 150 o hyrddo bob blwyddyn. Mae'n gwybod ni iawn beth mae'n chwilio amdano, yn dweud. Mae hwnnw'n dipyn o rif o hyrddo, dyn nhw e. Odi glei. A dyna ni! Teulu'r Hall o Gaer Llewellyn. Mae'n rhy oer i weid nawr, ond dwi'n meddwl bydden ni wedi tynnu'n llygad. Rhaid o byddech chi wedi fynd am, efe? Mae'n haws i weid nawr. Ond mwy na thebyg bydden ni wedi datgelu ni yn gynharach, bydden nhw ddim wedi dod i'r brig, ond maen nhw'n arbennig, ond nhw. Wel, chwarae teg nhw. Mae 6 par dyn nhw yn y Pencampwriaethau yma bore yma. 6 par! Sa'n credu bod hwnna wedi cael ei wneud lot o'r blaen, o diwe? Mae'n record anhygoel. Yn enwedig yn ffair EA Cymru. Mae'r safon yn eithriadol yma, a mae'n glod iddyn nhw fel dynion stoc a dynion defyd, ond pan nhw'n gallu cynhyrchu'r fath safon. Chwarae teg iddyn nhw. Arbennig lei, achos mae'n dipyn o beth, chwod. Bydd hi'n ddiddorol, pwy sy'n mynd i fynd ar gil wobr? Pwy chi'n meddwl? A dwi'n mynd i ddilyn yr ail yn y Dutch? Ie, wel, dwi ddim yn, mae'r beirniad yn craffu'n fanwl. Maen nhw wedi galw'r ail yn osbarth y defed Dutch nawr, achos bod nhw wedi dewis rheini fel yr enillwyr. Ie. Ond mae fe nôl ymlaen. Mae'n llygadu rhaid tywyll. Mae wedi licor Aidina yn dweud gyda Sarah Gibbons o Aberhonddu. A Chris Davies Gybetra yn Aberhonddu. Ond i'n gweld y swmpo nhw'n fanwl, ond falle bod fi'n gallu gweld ansawdd y cig. Chris, efe? Na, mae'n twyllo ni. Mae'n cadw ni ar flaen yn drad yn dweud. A cadw'r gynulleidfa. Odi glei. Mae'n gwybod beth mae'n neud. Dwi'n disgwyl ar y 2 slap yn drwy fyny. Ie, a fyny. Mae'n gyffroes yn dweud. Sut fi'n gwell? Odi, mae'n ddrama. A gan fod wedi bod yn y cylch digon hynna, mae'n gwybod sut i gael y drama yma fe hefyd. Dwi'n credu bod fe'n chwarae'r gynulleidfa. Mae gyda'r Hall nawr o Gaer Llewelydd i ail bar nhw yn y cylch. Ond mynd nôl mae'n neud a trein to. Chris Davies! Yey! Llawgwerchiadau mor iawn i Chris Davies, Cai Betran Aberhonddu yn ennill yr Bencampwriaeth. Ond yr enillwyr fan hyn heddi yw Hall. Teulu'r Hall o Gaer Llewellyn. Congratulations. Thank you very much. What an amazing achievement. Yeah, we're really pleased for the Halls. And with 6 pairs as well, it's a lot of work this morning. I think you've all been busy, have you? We have, yes. How early did you get up this morning? Oh, not too early. Not that early. Plenty of time. The work had been done before? Yeah. Oh, yeah. Just some finishing touches. How was the tension in the ring? Oh, good. Good. You're sweating? Yeah, a little bit. You worked hard? Oh, yeah. And it paid off? Yeah. Congratulations. Thank you very much. Llawgwerchiadau.